Lungdamna Lai Siangtho, Mate lian 5, a neu 17 pan 19 ciang. Kei pen thukham ahi zongin, kamsangte thuhilhnate ahi zongin a beisak dingin hong pai hi, ci-in hong ngaihsun kei un. A beisak dinga hong pai ka hi kei a, a kicingsak dingin hong pai ka hi zaw hi. Bang hang hiam cih leh a man takpi kong gen in ah, van le lei a mangthang zongin a vekpi-in a kicin matengin hih thukhamte a neu pen ahi a, laimal sutvom neu khat nangawn ahi zongin maimang ngei lo ding hi. Tua ahih manin hih Pasian thupiakte lak pan a neu khat nangawn palsat a, midangte zong a zuih lohna dingin a hilh peuhmah vantung gam sungah a neu pen hi ding hi. Ahi zongin thupiakte zui-in midangte a hilh peuhmah vantung gam sungah milian hi ding hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.